uSiphenathi Jacobs oneminyaka eli-18 waseMotherwell noyeke isikolo kwibanga le-11 ngenxa yokukhubazeka emva kotyando athi zange luhambe kakuhle namhlanje undwendwelwe ngabaphathiswa emva kokuhlaba ikhwelo kubo. uJacobs uthi abasebenzi bezempilo ababemtyanda kulo nyaka uphelileyo zange babe nankathalo ngethuba eyele utyando lwethumbo elincinci i-appendix ngelasemzini. Le ntombi nebengumfundi kwisikolo iDouglas Mbopha nebiza kuqala ibanga lokugqibela ithi iyavuya ukutyelelwa ngumphathiswa wezemfundo nowophuhliso loluntu. Ndiphila ngestoma. Ndiyastrugglisha uzenzela ezinye zezinto because of istoma. Soloko sometimes ndiyaqaqanjelwa because ndine-operations and ke kuba namaxesha ihlala izidumbi xa istoma siphumele phaa kuyo. Unesi yena washo i-operation ivulekile yabola. Loo nto yalidishela uba mandibe nestoma. Umakhulu kaSiphenathi uNokuzola Joyce Jacobs uthi akasabazi ubuthongo sukela mhla ebuya kutyando umzukulwana wakhe ngoba uSiphenathi unamaxesha okuqaqanjelwa ingakumbi ebusuku. Lo makhulu uthi imeko yomzukulwana wakhe imenza wanempilo enkenenkene. Bendingalali ebekhala kuba kaloku uyaqaqanjelwa then engenaso istoma. Xa evuza laa nto yakhe ivuzela kweza operation zidumbe akhale zibe bomvu akhale ndingalali intloko ibe buhlungu kuba kaloku ndingumntu ogulayo kakade nam. Umphathiswa wezemfundo kweli phondo uFundile Gade uthi belisebe baza kufaka isandla kwiindleko zezempilo uqinisekisa ukuba uSiphenathi ufumana uncedo lwezempilo. Wongeze ngelithi baza kumlungiselela uSiphenathi ngokuqinisekisa ukuba unezixhobo zobuchwepheshe bale mihla ukuze akhabe efunda logama engekabuyeli esikolweni. Siye safumana into kokubana njengesebe kuzofuneka sibe negalelo esilenzayo. Igalelo esizawulenza ngelintlandlumbini. Okokuqala kuqiniseka ngemeko yakhe yomntana uba makabe uphilile. Yiyo loo nto apha ngaphakathi besisithi sizawukhangela indlela yokuba siseke ingxowa yemali esizayikhokhela sobabini nomama uFante. Noko uba ngaba singakwazi ufumana noba i-100,000 in a space of a week from now. Ukwenzela uba ifamily ifuna umsa kwi-private hospital for yoqalelwa i-operations kungabikho ngxaki. Uba ifuna umphindisela ke kwi-government office government hospitals kungabikho ngxaki nalapho. Siye samqokelelela i-reading material kune-devices zakha nazo apha, your laptops, your iPads. Eza iPads zine-content yonke yakwa-education, grade 11 and grade 12. Uba ufuna inantsike lento i-subject azifundayo zikhona pha. Ukanti umphathiswa wesebe wophuhliso loluntu kwakweli phondo uBukiwe Fanta uthi sebesinikezele isiqinisekiso sokuba le ntombi ibe ifumana isibonelelo sethutyana sabantu abakhubazekileyo i-Temporary Disability Grant neza kuqala ukuphuma kule nyanga izayo. Singu-social development and our agents uSASSA by law ufuneka umntana because temporarily udisable, so besizise ileta namhlanje ukuthi i-approve i-temporary disability grant yakhe. We know le nto bezawuhlebenyuka need financial implications, so that grant is going to assist the family. Also social workers will be coming now and again to assess the situation so that if there's a need of a food parcel sinike ikhaya, because siyayazi ngokuba this operation is going to take a major time and major money for bona. Futhi sizicommitted singu-MEC uGade ukuthi kwi-expenses zonke abazaba kuzo sizaba kunye nabo wakona assess them. uSiphenathi nomakhulu wakhe bachulumancile yaye banombulelo zezindaba. Ndiziva ndonwabile ngokuthi umphathiswa uGade aphendule xa ndikhalaza ndiva kamandi nyhani. Inhliziyo yam yonwabile, ndingatsho ndiphile noko ngoku. And ke ngoku andinangxaki noba ndinokufunda next year. Ndizinikiziwe noko i-motivation. Yho, ndiziva ndichulumancile kakhulu.
ndiziva ndinovuyo kakhulu into eyenziwe ngabaphathi. Umlawuli weKhula Community Development nolitshantliziyo elijongene namalungelo oluntu uPetros Majola uthi uva kabuhlungu isebe lezempilo lingekho kweli khaya. Nakona ukuziva kamandi kukhona kuba kukho urhulumente ozileyo, kodwa andinawuthi ke ngondihappy kuba abanini dementia nguDepartment of Health rungekhoyo. Isithethi sesebe lezempilo uSiyanda Manana uthi bebengayazi ngale ngxaki belisebe. Ngokutsho kwakhe, phambi kokuba khutshwe esibhedlele uSiphenathi wabuzwa ukuba uziva njani waze waphendula ngelithi uziva kakuhle. Uthi ingxelo abayifumeneyo kwisibhedlele kukuba esi simo sikaSiphenathi sesomzuzwana uza kuba ngcono kwiinyanga ezimbalwa ezizayo. Ukwathe bayaluqhuba nophando lokuba ingaba ngenene khange kubekho kungakhathali. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo eMotherwell eGqeberha.